So, konnichiwa. My name is Sarah Adams, and I have been a trance channel for the last 15 years. I have been channeling Adama of Telos, Archangel Michael, and the Palladian Syrian Arcturian Council of Light. こんにちは。私はアサラ・アダムです。私は15年ほどもチャネリングを続けています。チャネリングする存在はテロスのアダマ、そして大天使ミカエル、そしてプレアデスとシリウスとアークトゥルスの光の評議会です。Channeling is something that pretty much everybody can do, and we all are able to channel a variation of channeling. チャネリングは誰しもできるものなんですね。どんな人もいろんなバリエーションのチャネリングをすることができます。So there are different types of channeling. Sometimes you can do automatic writing. チャネリングにはいろんな種類があって、例えば自動書記ができる人もいます。You might connect with a stream of consciousness as you are writing. 書きながらですね、ある一連の意識の流れにつながることがあるということです。Sometimes you might have a conversation with somebody and all of a sudden a thought comes into your mind and you say it and it is just perfect. あるいは誰かと会話をしている中で突然ある考えが降りてきて、それがその場に全く必要なパーフェクトな内容だったりします。And if you are a creative person, a lot of artists are doing some form of channeling where they get really relaxed and they express what comes to mind. また、創作をしている人はですね、チャネリングをする人が多いですね。アーティストなど、ただ心に浮かぶことを創作して表現していくわけです。And then, of course, are the more direct forms of channeling where you can invite beings of light, such as angels, ascended masters, galactic beings. そしてもちろんですね、直接的なチャネリングっていうのもあるんですね。例えば天使とかアセンデッドマスターとか、銀河的存在などの、そういった光の存在を、チャネリングする方法です。Some people can just hear their voice and repeat what they say. こうした存在の声が聞こえて、そしてそれをそのまま伝える方もいます。And some people can see them in the room and they have a conversation with them. あるいはそういった存在を、目で見てですね、姿として見て、そして一緒に会話できる人もいます。And then there are some, such as me personally, what I do, which is called trance channeling. そして私のような人はいわゆるトランスチャネリングっていう方法を使います。And I leave my body and I allow for, let's say, Archangel Michael to step into my body and to use my body to speak through me. 例えば私は体を離れて、そこに大天使ミカエルが入ってきて、そして私の体に入って、私の体を使って私を通して話をします。And sometimes also healers are using one of the forms of channeling. If you are bringing in healing energies and you let them flow through you and you heal somebody, that is a form of channeling as well. でまたヒーリングをするときも一種のチャネリングをする人っているんですね。例えばヒーリングエナジーが自分の中に降りてくるのを有し、それが自分の中を流れて、そして、それをヒーリングとして使う人がいます。これも一種のチャネリングなんです。And so channeling can be used for your own personal use. チャネリングはご自分のために使うこともできるし。If you like to write, 例えば書くのが好きな人。If you like to paint, 物を描いたり、絵を描いたりでもいいですね。If you like to receive guidance for yourself, そして自分のための導きやメッセージを受け取りたい人。About your purpose, 人生の目的に関する質問でもいいし。About love and relationships, 恋愛や人間関係について聞きたいことでもいいし。If you like to receive healing for yourself, あるいはヒーリングをしてほしい場合でもいいですね。Or if you like to become more abundant because you have the right guidance. あるいはですね、豊かになるための導きを受けたい人、そういう場合でもいいです。And then there are some of you perhaps who would like to help their friends and families. そして皆さんの中には友人や家族に助けたい人もいますね。
with divine information or healing. 友人や家族に聖なる情報を伝えたり、彼らを癒したりする場合です。And then there might be some of you who would like to channel more publicly in front of people who are looking for guidance and for wisdom and healing. そしてもちろんもっと公共の場でですね、パブリックにチャネリングをしたりする人もいるでしょうね。いろんな人々に導きを与えたり、癒しを送ったり。To be in a very high vibration of love. はい、チャネリングするときにおいて非常に重要なことは、高い愛の波動になることです。And to be rested is helpful. そして、ゆったりですね、十分に休憩をとっていることが大事ですね。リラックスしていると。To feel well physically, not to feel sick. そしてあまり病気の時はやらない方がいいですね。肉体的にも、健全な状態の方がいいですね。Yes, these are the three things. これが3つのことです。Well, for yourself, you are able to receive direct guidance as you go throughout your day or as you make life decisions. 毎日の中で、あるいは何か重要な決断をするときに直接導きを得られるという点でいいですね。Your life becomes much easier because you are divinely guided. そしていつも神聖な導きを得ているので、人生がずっと生きやすくなります。And then you are also able to help others divinely. また、他の人も助けることができますね。他の人にも神聖な導きを与えることができます。So any information that you give to others is coming from a very pure, divine place. It's just perfect. It's perfection. あなたが他人に教える情報っていうのは常に純粋で聖なる場所から来ている完璧な情報となります。Yes. There is not really a difference. It is just that as I have worked for 15 years, the beings of light told me that giving a psychic reading for somebody is different from just channeling. And here's how. そんなに違わないと思いますが、私が15年間やってきた中で、光の存在たちはこう言ってるんですね。サイキックリーディングと、単なるサイキックリーディングと、そしてチャネリングはこんな点で違う。In a psychic reading, you have the psychic reader and you have the client. サイキックリーディングにおいては、まずリーディングする人とクライアントがいますね。And the client hands over their power to the psychic. そしてクライアントは自分の力をすべてサイキックに委ねます。明け渡します。And the psychic then will say, you will get married, or you will be very rich, or you will have children. そしてサイキックの人が言うんですね。あなたはこれから結婚しますとか、お金持ちになります。子供を産みますとか。But the moment a person looks at their future, the future changes. しかし実は人間が自分の未来を見た瞬間にその未来って変わってしまうんです。Because now the client can make choices and decisions that will either confirm what the psychic reader said or will make choices and decisions that will be the opposite of it. そしてその人は選択をするわけですね。そのサイキックリーディングをした人が言ったことをまさに叶えるような選択か、あるいはその逆の選択か。There are different styles of these readings, but they're like the fortune telling, the telling you your future is something that the beings I'm working with, they all say these times are over. We're able to now create our future. こうしたリーディングにはいろんな種類がありますけど、これはいわゆる占いであるんですね。占い。自分の未来を見通すような方法なんですけど、私のチャネリングする存在たちは、もうそういう時代は終わったっていうんですね。これからは自分自身で未来を作っていく時代だと。It's also the psychic has their own opinions about certain things. And
it is very much the personality of the psychic is very strongly involved about certain topics, and that can influence what the psychic reader is telling the person. またですね、サイキック自身の意見が入っちゃうときがありますね。その人の人格が強く出て、そして、そしてその人の影響が入ってしまうと、リーディングの中に。When you channel, you completely set your own opinions aside. You do not have your own opinions. You only allow for the divine information to come through, and the information is usually very empowering to the person. And it is not a serving of a meal of information, and this is your destiny, this is your fortune, like a fortune cookie. It is much more empowering and much more enabling for the receiver to also tune into with their guidance. はい、これに対してチャネリングは、チャネリングにおいては、チャネラーは、自分の、意見を全く脇に置いてしまうんですね。そして完全に聖なる情報が自分の中を通るようにします。こうした情報っていうのは、通常は、そのお客さん、クライアントの自立を促すような、ものなんですね。そして、それについてですね、意見はないということです。So it's a step up. The psychic readings was a first step for humans to recognize it at all, that there is such a thing as a higher realm that we can connect with, but the channeling really steps away from any humanness, from any human ego mind to filter the information. It is a very pure way of receiving this information and guidance and healing. はい、なので、これは、一つのステップアップなんですね。今までの、リーディングでは、人間とは違う、より高次の領域があるということ、それを認識していただけですが、チャネリングではさらに人間のエゴを超えていって、そして人間の持つフィルターを超えていくというための方法なんですね。非常に純粋に情報や聖なる導きを受け取るための方法です。チャネリングなんですね。So when you connect with the animal, you are in a way channeling the information from the animal. 動物とつながったときは、ある意味ではその動物の情報をチャネリングするということになります。The first workshop of this 7-part series, で、今回の講座はですね、7部構成になっていますね。7つのシリーズです。you will learn the foundation of channeling. でそこで、チャネリングの基礎を学び、You will learn all different channeling styles, そして、すべてのチャネリングの、方式、スタイルについて学びます。how to create sacred space, 神聖な場の作り方、how to create a lifestyle of peace and harmony to become a better channel. そしてより良いチャネラーになるために平和とそして調和に満ちたライフスタイルを作り出すための方法。How to channel your higher self. そしてご自分のハイヤーセルフをチャネリングする方法。And any obstacles that you might come across as you are trying to channel. またチャネリングをするときに何か障害が出てきたらそれについても取り組む方法を話します。Sometimes you might doubt if the information that you're receiving is coming from your mind and not from an angel or from an ascended master. 例えば自分に来ている情報は天使やアセンデッドマスターから来ているものではなく自分の頭の中で作ってるんじゃないかと思う場合もあります。So you will learn exactly how to make the difference between your mind and channeled. そういう見分けの仕方を教えるんですね。自分のマインドで作っているものか実際のチャネリングか。And the 7th workshop is then the practitioner training and certification as a channel. そして7回目のワークショップは、チャネラーとしての、プラクティショナートレーニングと、そして認定のための、2日間です。So if you wish to help others with your channeling abilities, チャネリングで他人の役に立ちたい人、it is very helpful to attend this workshop because you will have a certificate and you will learn very specific things
as a channel who wants to help others. はい、そういう方はぜひこのワークショップにいらっしゃってくださいね。認定証も受けられるし、そして他人を、チャネリングで他人を助けるための特定のことを、いろんなことをお教えいたします。So you will learn how to overcome any shyness that you might have when you are in front of a group of people. そして、グループの前でですね、恥ずかしいという思いがあるならば、それを克服する方法も、練習していきます。And sometimes channelers have fear that when they are in front of a group of people and they channel, they are worried that maybe that being doesn't show up when they want to channel. 例えば人前でチャネリングをする場合ですね、突然その存在が来なかったらどうしようということを心配する人もいます。I will help you to overcome that. そういった不安を克服する手助けをしたいと思います。And also how to set up your channeling work, common questions about working with clients as you are a channel. So, また実際にチャネラーとして開業する方法や、クライアントさんとのやり取りですね。それについても話をします。So there will be a certification then at the end of this particular workshop. It's a very powerful one. And practice sessions, of course, as well. そしてこのワークショップの、このパワフルなワークショップの最後には認定証も出しますね。もちろん実習の時間もたっぷりあります。So from my heart to yours, I feel very passionate about helping you to channel because you are born with this ability and with this gift. And I'm here to help you to bring it out so that you can help yourself and help others. はい、なので、これは私のハートから皆さんに送りたい、講座なんですね。皆さん、それぞれが、すべての人々がチャネリングする能力を生まれながらに持ってますから、私の役目はそれを引き出してあげることです。So I'm looking forward to seeing you at any of these workshops. なので、こうしたワークショップの、どの講座でもいいですね。皆さんに会えるのを楽しみにしています。Namaste.